Lakha 25 Nilip constituency keparlo Vosik niphai 21 arni anerlo porphai 11 apor Sangtilangso Thelang ahithi along Chokihola Town Committee kekimji aphan nelitum mantune ta cheduntun thekthe pusi Nilip havar Karbi Rong Asar Amei atum ahin pen pherangke amei kangni pon ahut jongpon thipsi Chokihola Town kekimji along nelitum rong 44 sose arong arat atum ahin pen mantune ta nelitum cheduntun thekthe pusi kekamkhe padopon unti. Chokihola Town Committee non amat keparlo kadokave rong 44 sose do. Rong asar atum non amat Chokihola along ke town kekimji puke chekroidun thekthe. Athe ladak mo Town Committee kekim thirklung aphi ke kulat kachobi, auto kevek pen chinglok medu pinangpo. Lasi keduk det atum ke kecho aphansi choripo ma mate Town Committee medu tong chipipo ma. Labangso amei kepatirpi pon Nilip havar Karbi Rong Asar Amei meiphu Raj Teron, kongchunbang Horen Rongphar, rap chunbang Stevenson Teron, bidisar Bidu Bey lapen abarim chunbang Bapuram Rongpi lapen ongdung rong asar atum chetongsi Chokihola Town kekimji along chedondunde pu pherangke amei ingni pon. Laso along kachetongdun Nilip Auto Association, KSA Inglongpho Nilip aro, KSA Richikip Me Thengtom Nilip aro, Bazar Committee lapen ongdung manpeng kedo abangphu atum chetongdun. Keduk kesung alongsi do, ladak kachingthur ho dak lelang, ladak chojor cholang, lapen ke kheti bati pensi kereng atum. Lapusi non labangso town nangbikok lo tangte, ladak arong ahavar, don arap atum lapen ke ladak arat atum akesung keboi alam, alangtum chini pemelo, alangtum si ladak kepu vek atum lo, kachetong vek atum lo, lapusi alangtum arong asar pen ilitum arju ponlonang. Lapusi non ilitum along do ladak Nilip havar Karbi Rong Asar Amei ex secretary kehai sitame do, alangli pen le, lo ladak Chokihola havar akedo kesung, mo ephrang town jongsi nangdokok le pu tangte, ladak arong havar akedo kesung alam, akechetong nangji alam anta alangli pensi. Son thakthak si ladak Nilip along auto hum pho hum throk do, alanglitum sitame tax si pipo ma, mate EMI si chitupo, ma mate osomar kecharli, lo kecharli si chelang-ipo. Lason thakthak si laso Nilip along laso town keparlo don rong 44 sose. Laso area along abang ke hithi pusitame longni avelang, isi along ke Dokra Berong, Bugyan Bojar pulo lata Saturday arni, lapen isi along Sangtilangso Budhbar Bojar along ano. Sitame latum ta daily market kali. Lasi netum ke la non ako ke town ke nangnelang, lasi town abang ke nangji te wai sita mo ningkan 10 ningkan 20 nangji. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.